Здравствуйте, дорогие наши ученики! С вами ваша учительница по русскому языку Бутакоз Талгатовна. Мы с вами сегодня пройдем интересный урок, но сначала доставайте учебники, тетради, учебные принадлежности. Теперь записываем сегодняшнюю дату. Сегодня 7 апреля. И тема урока «Учимся рассказывать о погоде». Погода – это ауа-райы. На родном языке звучит так. Бүгін біз сендермен ауа райын айтып үйренеміз. Но сначала давайте повторим пройденный материал. Мы с вами на прошлых уроках говорили о временах года. Существует 4 времен года. 4 жыл мезгілдері бар. Это зима, весна, лето, осень. Зима, қыс мезгілі, весна. Как вы знаете, көктем мезгілі, лето, жаз, осень, күз. Давайте теперь сгруппируем вместе эти месяцы. Зимние месяцы – это, конечно же, январь, февраль и декабрь. Весенние месяцы – март, апрель, май. Летние месяцы – июнь, июль, август. Осенние месяцы – это, конечно же, сентябрь, октябрь и ноябрь. Давайте проверим, да? Вот. Все засветились зеленым цветом. Это означает, что это правильные ответы. Барлық жауаптарымыз дұрыс болды, я? Итого у нас 12 месяцев, 12 айымыз бар, 4 времен года, 4 жыл мезгіліміз бар. И в каждом месяце у нас бывает по 30 и по 31 дню. Теперь давайте с вами запишем упражнение следующее. Надо подобрать и вставить нужные слова и догадаться, о каком времени года текст. То есть в этом тексте о каком времени идет речь. Вот пришла весна. Прилетели. Обычно к нам ребята прилетают из северных стран птицы, да? Давайте запишем слово птицы. Құстар ұшып келеді. Көктем келді, құстар ұшып келді. На деревьях появились листики. Дерево – талдар. Ағашта жапырақтар пайда болды. Бірақ қандай жапырақтар? Какие это листики? Давайте запишем прилагательное. Сын есімді жазып көрейік. Листики. Какие у нас бывают? Давайте запишем зеленые, да? Зеленые листики. Ярко. Что делает солнце? Если слово отвечает на вопрос, что делает, это глагол, как вы знаете. Етістік. Глагол у нас обозначает действие предмета. Іс-әрекетті білдіреді. Қазір біз сендермен іс-әрекетті білдіретін етістікті тауып жазуымыз керек. Солнце, ярко, күн жарық болып тұр дегенді жазуымыз керек бізде. Ярко светит солнце. Вот так и запишите это предложение. Давайте мы с вами повторим пройденный материал, да? В этом упражнении у нас есть именно существительные и глаголы. Имя существительное – это у нас зат есім, глагол етістіктер. Имя существительное отвечает на вопрос кто, что, кім, не деген сұрақтарға жауап береді. Глагол отвечает на вопрос что делает, что сделает. Не істейді, не қылды, қайтты. Солай емес пе, балалар? Так, бірінші сөйлемімізде бізде на первом предложении существительное весна. Весна что делает? Пришла. Көктем келді.
Второе предложение. Находим здесь существительное. Существительное у нас, конечно же, листики, жапрахтар. Не, жапрахтар. Олар не істеді, они что сделали? Листики что сделали? Появились. Третье предложение. Что солнце? Күн. Что сделало солнце? Светит. Что делает солнце? Солнце светит. Зат есімімізді біз бір сызықпен сызамыз, ал етістіктерді біз екі сызықтармен сызып қоямыз. Түсінікті ме, балалар? Теперь давайте послушаем текст. Как у человека, так и у родных сестриц зимы, весны, лета, осени часто бывает разное настроение. Это настроение называется погодой. Зима любит морозную, снежную, холодную погоду, весна теплую, солнечную. Лето любит жаркую, облачную, грозовую погоду, ну а осень дождливую, пасмурную и ветреную. Вот такие они разные. Давайте переведем этот текст на родной язык, да, ребята? Адам секілді қыстың да жаңағы айлары апалы сіңілі болған екен. Олардың әрқайсысының көңіл күйі әртүрлі. Олардың көңіл күйінің құбылуы бұл ауа райы болып деп аталады екен. Қыс мезгілі морозная, ызғарлы, аязды, снежный, қарлы, холодную, суық, салқын ауа райын жақсы көреді. Весна, көктем мезгілі, теплую, жылы, солнечную, күн шуақты ауа райын жақсы көреді. Лето любит жаркую, облачную, грозовую погоду. Жаз мезгілі ыстық, және де найзағайлы ауа райын жақсы көреді. А осень, күз мезгілі, дождливая, пасмурную и ветреную. Күз мезгілі, от слова дождь, жаңбырлы, желді ауа райын ұнатады екен. Теперь давайте, ребята, записываем в словарную тетрадь эти слова. Погода, ауа райы, прогноз, болжам, синоптик, метеоролог, метеорология, мамана. Теперь давайте мы с вами запишем тестовое задание. Самостоятельная работа это. Как называется настроение у сестриц? На этот вопрос вы должны ответить. И в выше прочитанном вот этом вот тексте вы должны записать прилагательное сын есімдерді теріп жазуларыңыз керек. Прилагательное сын есім отвечает на вопросы какой, какая, какое. Бұл тақырыптың бәрін біз өткенбіз, балалар. Түсінікті ме? Прилагательналарды теріп жазамыз. Следующее задание. Давайте узнайте из интернета или из телевизора, какая у нас сегодня погода. И сделайте мне обратную связь. Все домашние задания я проверю. Понятно, ребята? До свидания, ребята. С вами была ваша учительница Потакос Талгатовна. До скорых встреч.